Häerzlech wëllkomm, léif Leit, bei E Bléck op Europa. Dir wësst, datt am Laf vum Joer zweemol d'Presidence wiesselt. Wann ech soen Presidence, da sinn dat d'Ministeren aus den eenzelne Memberstaaten, aus den eenzelne Länner. Dir wësst, datt d'Kommissioun proposéiert an d'Parlament an de Conseil, mir négociéieren den Dossier an dann ass et eng europäesch Gesetzgebung. De Conseil, wéi gesot, ännert all 6 Méint, den éischte Januar an den éischte Juli. Dat ass ëmmer den Exercice. Da mécht deen een e bëssen d'Konklusiounen, mécht e bëssen de Bilan, wat en déi lescht 6 Méint geschafft huet, an déi aner maachen e bëssen en Ausbléck. Si setzen hir Prioritéite fest, déi se déi nächst 6 Méint da wëllen an Ugrëff huelen. Den éischte Januar huet et elo gewiesselt vun den Esten op Bulgarien. D'Esten hunn, wéi gesot, déi éischt Présidence hannert sech, dat zu eiser Zefriddenheet, muss ee soen. Si hunn ganz staark am digitale Beräich geschafft. Si haten do d'Schwéierpunkte gesat, si haten do hir Prioritéite gesat, besonnesch alles wat Cyber Security ubelaangt, déi Sécherheet am Netz, dann natierlech och den digitalen Handel, Telekommunikatioun nach eng Kéier, och Besteierung vun der digitaler Wirtschaft an, wéi gesot, och ganz vill am Beräich vum Dateschutz. Dat waren e bëssen esou d'Schwéierpunkten. Si hunn awer och fäerdeg bruet am Sozialberäich, besonnesch well ech do ganz staark aktiv sinn, hu se fäerdeg bruecht fir den Zougang vu Leit, vu Matbierger, déi eng Behënnerung hunn, déi ageschränkte Mobilitéit hunn, fir déi fir ze erreechen, datt déi iwwerall Facilitéiten hunn, fir zu den eenzelne Servicen, net net nëmmen zu den Infrastrukturen, mee och zu den Servicer, alles wat do ugebuede gëtt, fir do, wéi gesot, déi Behënnerung, déi Leit mat Behënnerung, fir dat ze vereinfachen, datt déi do Zougang hunn. Et ass och am Dossier Entsendung vun Aarbechter an aner Länner ass e ganz grousse Fortschrëtt erziilt ginn, wa se och net grad fäerdeg bruecht hunn ofzeschléissen, sou ass dat awer elo ënner bulgarescher Présidence wahrscheinlech méiglech. Am Transport, do hu mer ëmmer dee Problem, d'Kommissioun huet jo e Mobility Package virgeluecht den 31. Mee, Do hunn d'Esten ganz staark sech investéiert, ganz staark drop geschafft. Si hunn et schwéier gehat, well mir am Transport a besonnesch am Stroossentransport gëtt et jo déi, jo, déi Schwierigkeeten tëschent de westeuropäesche Länner an den osteuropäesche Länner. Et gëtt déi Schwierigkeeten am Sozialberäich mat den Aarbechtsbedingungen. Et ass, wéi gesot, och d'Peripherielänner hunn erëm aner Usiichten, wann ech soe Spuenien, Irland zum Beispill, déi hunn vill méi Schwieregkeete fir bis an Zentraleuropa, fir bis an d'Mëtt vun den, vun den eenzelne Memberstaaten ze kommen. Déi wëllen erëm aner Bedingungen. Dat heescht, Dir gesitt do, déi Vielfalt vun den eenzelnen Ufuerderungen, vun den eenzelnen Uspréch ass ganz vielfälteg an d'Esten hunn do ganz gutt Aarbecht scho geleescht. Allerdéngs si se net zu engem Ofschloss komm. D'bulgaresch Présidence, wéi gesot, huet den éischte Januar ugefaangen an d'Bulgare setzen do haaptsächlech d'Zukunft vun Europa fir jonk Leit a fir eeler Leit, besonnesch awer en Accent op déi Jonk. Dann natierlech och eng europäesch Perspektiv fir de Balkan. De Balkan ass mat Serbien, Mazedonien, Albanien an esou weider bleift weiderhin e sougenannte Polverfaass. Mir mussen do eng Léisung fannen, wéi mer déi Länner encadréieren, wéi mer deenen Zukunftsperspektive kënne bidden. Dann natierlech och d'Sécherheet an d'Stabilitéit an engem staarken, gëeenten Europa, dat ass och allgemeng. An dann natierlech och d'digital Wirtschaft, fir dat virunzeféieren, mat de Kompetenzen, d'Leit mat de Kompetenzen ausrüste fir d'Zukunft. Dat sinn esou e bëssen d'Schwéierpunkten am insgesamt. Natierlech bleiwen déi aner Problemer ëmmer bestoen, déi gi jo vu Présidence zu Présidence matgeholl. Ech denken do un Energie, Klima, Flüchtlinge. Dat heescht, dat si Sujeten, déi, dat hält net no enger Présidence op, mee dat geet nahtlos, geet dat mat an déi aner Présidence iwwer. Am Sozialberäich, wéi gesot, wou, do fuere se da virun op der Entsenderichtlinn. Dat ass e ganz schwieregen Dossier, wou mer awer vill Hoffnungen an d'Bulgare setzen. Dräi Triloge sinn elo programméiert, dräi Reuniounen, soudatt mer do, wéi gesot, kënnen dermat rechnen, datt mer un en Enn gesinn. Dann ass natierlech och een de Mobilitéitspak. Wann ech soe Mobilitéitspak, dann ass dat jo net nëmmen Transport, mee dann ass dat jo och Sozialberäich, d'Sozialbedingunge vun de Chaufferen, e ganz wichtege Sujet, wou ech och Rapporteur si fir de Beschäftigungsausschuss. Dann natierlech och d'Koordinatioun vun de Sécherheetssystemer an Europa. Wann ech soe Sécherheetssystemer, eis Sécurité sociale, dat ass jo Pensiounen, dat ass Krankewiesen, alles wat Krankekeess ass, Assurance dépendance, Chômage, alles dat. gëtt als Begrëff, als Sammelbegrëff Sécurité sociale zesummegefaasst. Do muss mer eng Koordinatioun, net ze net ze verwiessele mat enger Harmoniséierung, mee mat enger Koordinéierung fir déi eenzel Systemer, fir déi openeen ofzestëmmen, well et jo ëmmer méi virkënnt, datt een a frieme Länner schafft. Et studéiert een, et huet een dertëschent Perioden, wou ee vläicht am Chômage ass, dann erëm eng nei Aarbecht fënnt an engem anere Land an esou virun. Dat heescht, dat ass jo net méi esou, net méi grad esou wéi fréier, datt een a sengem Land een Job ugeholl huet an dat fir 40 Joer an da krut een eng Pensioun. Dat heescht, dat ass haut alles e bësse méi komplizéiert ginn, méi europawäit ze kucken an déi Systemer musse matenee funktionéieren. E ganz wichtegen Dossier ass och de Schutz vun de Beschäftegte viru kriibserreegende Stoffen. Do huet d'Kommissioun eng éischt Propositioun virgeluecht gehat d'lescht Joer. Déi ass zu Zerfriddenheet ofgeschloss ginn. Mir sinn elo um zweeten Dossier, wou mer hoffen, datt d'Bulgaren dann, wéi gesot, eng Eenegung fannen. Dat Reglement ass dann natierlech, jo, dat féiert och dozou, fir ze soen, d'Vereinbarkeet tëschent Beruff a Familljeliewen ass och ee ganz wichtege Sujet, wou d'Bulgaren och op enger Propositioun vun der Kommissioun schaffen, op enger Direktiv zesumme mat eis. Do ginn et jo ganz, geet et jo ganz vill an déi Richtung fir nei Aarbechtszäitmodeller, fir dat besser, wéi gesot, openeen ofzestëmmen. D'Propositioun fir eng europäesch Aarbechtsagentur ze grënnen, eng Vermëttlungsagentur, déi déi Problemer, déi an der Aarbechtswelt bestinn, europawäit, fir déi ze zentraliséieren a fir do ze sichen, Léisungen ze fannen. Och d'Zukunft vun der Aarbecht, wéi gesot, ass ass e grousse Sujet, net nëmmen Digitaliséierung, mee och d'Aarbechtsbedéngungen, d'Léin an esou virun, dee ganzen, dee ganze Pilier social. Do hunn d'Bulgaren, wéi gesot, groussen, leeën se groussen Äifer un a si wëllen dat zu hire Prioritéiten erklären. Am Transport hat ech scho gesot, dee ganze Mobility Package, dee ganze Road Package besteet aus enger Vielfalt vu Propositiounen. Mir hu laang drop gewaart, mir hunn zwee Joer drop gewaart, bis datt d'Kommissioun endlech eppes proposéiert huet. Elo leeft d'Zäit eis e bësse fort. Dir wësst, datt d'Parlament de Mee 2019, also dat sinn nach just 15 Méint, wou d'Parlament un d'Enn vun senger Mandatsperiod kënnt, d'Kommissioun iwweregens och. Dat heescht, lues a lues leeft engem d'Zäit fort an deem Ganzen, soudatt mer do ganz geziilt wëllen och gutt virukommen, och zügeg virukommen. An d'Bulgaren hunn do versprach, hiert Bescht ze maachen. Dat sinn dann, wéi gesot, d'Lenk an d'Rouezäiten vun de Chaufferen. Dat ass awer och en neien intelligenten Tachygraph, wou dat alles erfaasst gëtt. Dann natierlech, wéi gesot, och den Detachement, also alles wat Entsendung ass vun den Arbechtnehmer, vun de Beschäftegten, och am Transport wäert e Sujet sinn. Cabotage natierlech, am Stroossentransport hutt Der den internationale Verkéier, Dir hutt den nationale Verkéier an Dir hutt Länner, déi aus dem internationalen an ee Land fueren, do verschidden Traficker däerfe maachen an dann erëm eng Kéier heem. Dat heescht, dee ganze Cabotage, wéi mir soen, dee muss nei geregelt ginn. Do ginn et Bestriewunge fir dat méi ze liberaliséieren. Aner soen, et ass schonn ze liberal, et ass schonn ze vill flexibel, mir mussen dat e bëssen aschränken. Wéi gesot, do ginn et och déi nächst, déi nächst 6 Méint ganz staark, ganz staark Négociatiounen, ganz staark Diskussiounen. An d'Bulgaren si ganz zouversichtlech, well si och betraff sinn. Ech mengen, Dir gesitt jo och alleguerte, léif Leit, wat op eise Stroosse lass ass. Déi osteuropäesch Länner, Polen, Tschechien, Ungarn, Bulgarien hunn dat zu, Slowaken, Slowenen hunn dat zu engem Geschäftsmodell entwéckelt, dee Camionnage. Déi hu sech dorobber spezialiséiert. A wéi gesot, do musse mer eng Léisung fannen, fir deen, jo, de Jean-Claude Juncker huet eng Kéier gesot, den, de Wild West, de Wilden Westen op der Strooss, fir dat ze reglementéieren. Concurrence déloyale an der Aviatioun ass och ee wichtege Sujet. Mir hunn do ze kämpfe géint Golfstaaten, déi ganz staark subventionéiert gi vun hire Länner, vun hiren eenzelne Länner. An dat ass natierlech eng onfair Konkurrenz vis-à-vis vun den, net nëmme vis-à-vis vun den europäeschen Airlines, mee eis geet et jo virun allem déi, ëm déi. An do musse mer, wéi gesot, d'Parlament ass do scho ganz wäit mat sengen Iwwerleeungen, Mat engem Rapport, wou ech wahrscheinlech eng vun den nächste Sendungen och mäi Kolleg Markus Pieper hei um Plateau wäert invitéieren, fir doriwwer ze schwätzen. Dann vläicht nach zwee Sujeten zum Schluss. Dat ass engersäits d'Passagéierrechter beim Zuch. Dir wësst, datt mer Loftfaart hunn, datt mer Zuch hunn, datt mer maritim hunn, alles wat Schëffaart ass, an datt mer bei de Busreesen iwwer 250 Kilometer och Passagéierrechter hunn. Déi vum Zuch ginn elo nei gemaach. De Projet läit um Dësch, et gëtt elo äifreg drop geschafft. D'Bulgaren wäerten do och, wéi gesot, wann och vläicht net zu engem Ofschloss, dann awer eng gutt Aarbecht do hannerloossen. Dann dee leschten Dossier ass multimodale Verkéier. Am zweete Mobility Package ass elo eng Propositioun komm vun der Kommissioun, fir an deem, an deem ganzen, jo, intermodal, multimodal, wéi een et wëllt nennen, wou déi eenzel Transportaarte matenee funktionéieren, mateneen eng, eng Kette bilden, déi ganz Logistik spillt do mat an esou weider, fir do internationalen Ticketing an esou virun, fir do och virunzekommen a fir do och Léisungen ze fannen. Dat sinn e bëssen déi Beräicher Soziales an Transport, wou ech drop schaffen, wou ech dann elo déi nächst 6 Méint mat de Bulgaren ze dinn hunn. Merci fir d'Nokucken. Bis déi nächst Woch.